Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Hi, welcome back na Mente Habrí. Mi nomber ta Rubiela Toppenberg, mi te awe hunto cu mi colega. Hi, hi, welcome. Bon dia, bon tardi, bon nochi. From wherever From you're listening. wherever bo ta, si bo ta na Aruba, na Kòrsou, Boneiru, Hulanda, Merka, Inglatera, unda ku bo por ta. Welcome un biaha mas na e podcast di Fada, Mente Habrí. Yes, nos ta gradisí bo un biaha mas pa tune in ku nos, pa skohe mente habrí pa bo por skucha i wòrdu informá i eduká ariba diferente tópikonan, entre otro adikshon ku salud mental di kual ta nos focus eigenlijk mas grandi. Dus nos ta hopi kontento ku bo a join nos un biaha mas pa esaki. Nos ta spera di informá bo sufisiente awe, informashonnan eigenlijk hopi valioso ku bo ta bai risibí awe den nos último episodesnan. Nos a toca loke ta adiccion y tambe salud mental. Nos ta tin diferente profesionalnan invita unda cu bo por a ricibi hopi, hopi informacion. Mi ta kere Rulian, esey tabata un di nan cu sigur ta un eye opener pa nos tur. Algo cu ainda mi ta corda, por ehempel, cu depression, salud mental no tin un age limit. Ta cuminsa y a caba di edad hopi hoben. Nos a worde informa super bon den e prome podcastnan di Mente Habrí. Durante e podcast aki nos a menshoná un nòmber. Anto nos a haña hopi importante pa eigenlijk aserká e persona aki. Anto invit'é, wak si e ta willing pa bin konta nos eigenlijk parti di su storia, algun di su strugglenan, kosnan ku e ta bezig kuné. E ta un hende hopi bezig, hopi aktivo, no ta para keto. Anto e idea ta pa awe e konta i share ku boso. Sowieso mi ta bai duna espacio pa introduci su mes. Pero um, e ta un hende ku sigur lo por yuda bo um, comprende tambe um, mas over di salud mental, mirando ku e ta un living proof di esaki. Um, y no solamente salud mental. E ta bai konta bo tambe su storia um, di adikshon. E no ta un persona deskonosí, aki rato nos ta sera konosí bo kuné, Rulian. Mi sa si tin algo mas ku bo kier a menshoná, agregá òf algo bo kier hasi, so mi ta wak bo kara ta manera un tiki kurioso, anto mi di mi ta puntra. Den nos último, nos último podcast, un di nos invitadonan eigenlijk a a bin ku idea aki, anto nos a gust'é asina hopi ku nos ke sigui kuné ale. Eigenlijk ta algo pa nos break the ice. Nos break the ice un rato pa nos pa e no ta algo mucho serio. E soldaatnan nos tin ku keda erg serio no. Nos kier ta pa tur kos ta smooth i nos ke break the ice un tiki ku nos invitadonan ku nos tin awe. Dus prome ku boso introdusí boso mes nos ta bai hasi un aktividat chikito. Nos ta bai hasi un aktividat chikito unda ku kada un, nos tin dos invitado by the way, dos, ku ta bai konta nos hopi kos, hopi kos ta bai yuda kada un di nos, manera nos a bisa anteriormente, asta nos mes eigenlijk ku ta den e parti kinan tambe ta siña di tur esaki. Pero ta pa un nos konosé nan un tiki mas mihó, abo ku ta bezig ta wak, bezig ta skucha tambe konosé nan un tiki mas mihó. Dus kiko ta e idea? Gewoon kennismaking, conoce otro. Boso ta haya e option pa scoge un number entre 2 cu 7. Ok? Mi no ta bisa nada mas. Just scoge e number, anto djei lo bo, I mean, esun cu bay prome ta bay tin un tiki disadvantage, pasobra no sa kico ta bay pasa, pero ya e otro ta bay tin un idea. Dus mi ta bay, mi ta cuminsa di bia. Scoge un number entre 2 cu 7. 6. 6. Scoge un number entre 2 cu 7. Coge mi number. 4. Ok. 6, 4. Kico ta e idea awor aki, Nana? Den bo caso, conta nos. Esun cu ta bezig ta wak, scucha. 6 cos di bo. Well, mi ta studiando Criminal Justice na Arden University den Inglatera. Mi gusta lesa buki bastante, ta un adiccion. Esey ta 2. Mi di 3, mi gusta musica, m'a crece riba rock, esey ta mi favorite genre. Mi di 4 lo ta mi stima cacho. Ok, nice. Mi di 5 lo ta mi gusta weird flavor combination. Mi favorite ta pepperoni and pineapple. Suena hopi Algo nobo? weird. Ta bastante weird, pero esey ta mi favorite. Y mi di 6, Today is. Today ta mi birthday. All right, nice, nice. Thank you pa share 6 cos nobo cu nos ta scucha awor aki, DJ. Nos ta bay pa next. 4. 4 cos di mi. Yes. Ta mi uso. Mi ta traha pa PA, pa Minister di Husticia. Mi ta studiando te ainda. Mañan por fin mi ta slag oficialmente pa life coach. Un cos mas. Oh, y m'a haya mi diploma in mental health tambe. Yes. Nice, nice, amazing. Mi ta kere toch algo diferente. Cu normalmente bo no ta bay scucha durante dunando informacion, conseho, contando bo storia. No ta tur cos bo ta share. Dus mi ta kere esaki ta hopi, hopi great, hopi nice. Danki pa comparti esaki no solamente cu nos, pero eigenlijk cu tur hende cu ta bezig ta wak. Anto mi ke add on un cos mas. Nos no por wak, boso no por wak, eigenlijk, pero nos tin un full house awe tambe. Dus aparte nos invitadonan, nos tin eigenlijk e team completo, semi completo, di FADA. Dus nos tin nos otro colega Amina, nos trahador preventivo cu tambe ta in-house. Pronto lo boso wak, quisiera conoci cu Amina tambe. Y tambe, FADA tin eigenlijk e honor di bisa, cu nos tin in-house awor aki nos trahador social, Mio Sotis, cu tambe tey, cu tambe pronto, boso lo wak que tambe ta haciendo parti podcast. Y nos tin, señora mama di nos invitada, junto cu e wela di nos invitada, cu tambe tey, cu tambe tey, pa por experienciar esaki. Dus, awe nos ta full house eigenlijk. Yes, nos tin un crowd completo. Yes. Manera pa menciona. E meta principal cu nos ta informa, educa, antes ta conta hasta pa nos. Yes. Pasobra durante tur conversacion cu nos hiba, nos siña asina hopi y awe mi ta sigur esey no ta bay ta, diferente. Nos ta bay siña di bosonan y, mi ta duna boso espacio por fin pa introduci boso mes, conta nos ken abo ta, y djeinan nos ta wak con e cos aki nan ta sigui. Bon dia, bon tardi, bon nochi. Di unda cu boso nan por ta scuchando, mi nomber ta Millicent Melody Akins Ras, miho conoci como Mili. Mi ta traha como PA di Minister di Husticia y Asuntonan Social. Mi ta vrijwilliger na FMA. Na mi waki como, mi ta un nail technician. Mi ta, doño di mi mes compania di, hasi huña. No wak e huña nan awor. Mi mañan oficialmente mi ta un certified life coach. Mi a logra mi diploma den mental health y mi ta bezig cu cognitieve terapie tambe. Awesome. Nice. Awesome. Hopi amplio. Thank you. Nice. Thank you for sharing. Duidelijk tambe. Si. Duidelijk. Yes. Wel, Ami. Bon dia, bon tardi y bon nochi. Mi nomber ta Gwen Chatelain, miho conoci como Gwen, pasobra hopi hende ta skirbi of bis'e fout. Mi ta un mane como bisa, mi ta un studiante den criminal justice na Inglatera. Y mi gusta tur cos creepy. Dus algo diferente, totalmente diferente. Yes. Si. Pues aki ta di remarca awe, Mili, e mama di Gwen, anto nos a invita nan tur dos awe den e programa aki di Mente Habri pa un motibo. Hopi biaha, ora cu nos ta papia riba topiconan di salud mental, di adiccion, hopi biaha nos ta focus riba un persona, sin pensa riba tur esnan cu ta rond di dje, den su omgeving, cu tambe ta biba esaki hunto cu ne. Paso, cu bo kier of no, no ta abo so cu ta sufriendo di un depresion of di un enfermedad mental of di un adiccion ta bezig ta sufri. Esnan rond di bo ta sufri hunto cu bo. Ora abo tin un dolor, nan tambe ta sinti y ora abo ta contento, nan tambe ta. Anto eigenlijk, awe, nos kier a dedica e programa aki na tur esnan cu ta pasando, cu ta bezig por ta struggle un tiki of bo no sa kico pa hasi of con pa cuminsa. Awe nos tin Mili cu ta bay yuda nos un tiki, duna bo conseho, kico e ta bezig cu ne. Atrobe, esaki por ta no ta traha pa tur hende. Pero, ami semper ta bisa, esun cu kier y kier logra, kier sali di loke e ta pega den dje, ta hasi tur lo posibel. Corrigi mi si mi ta robes. Yes. Y mi ta kere hopi, hopi importante, nos a scucha esaki hopi for di vooral nos hobennan. Nos ta bay, nos ta purba duna nan mas informacion pa tuma decisionnan hopi correcto, mientras nan ta den e ruta eigenlijk di nan bida. Y nos ta scucha comentarionan, pero con juffrouw sa? Juffrouw no a bibe. Juffrouw no sa si esey ta berdad. Y mi ta kere esaki ta un di miho forma y manera pa nan scucha di un persona kico tur el a pasa den, loke cu e ke comparti y ki mensahe, ki consehonan e por duna un otro cu por ta ta pasando den esaki awor akinan of bo tin un famia, un conocir cu ta pasando den esaki, esaki ta e podcast pa bo scucha pa bo sa, hey, con ami por dun'e un man, con mi por dun'e un sosten. Yes. Mili, pa nos start, Mili a worde invita den nos documentario di FADA, algo cu nos ta haci tur aña, e aña aki no ta bay tu excepcion, by the way. Mili a conta nos varios di su storianan. Atrobe e minuutnan no tabata suficiente pa tur e cosnan cu e tabatin pa conta nos, pero awe nos ta bay sigui amplia riba esaki. By the way, e bo por haya e documentario aki ariba nos YouTube di FADA, Fundacion Antidroga Aruba. Bo por haya riba nos YouTube si abo ainda lo kier wak esaki. Super interesante, hopi emocional y bo por siña hopi di dje. Mili, conta nos adiccion. Con esaki a tuma lugar pa bo? Con esaki a pasa? Kico tur tabata tin rond di esaki? Conta nos un tiki pa esnan por ser conoci, pa esnan cu ainda no conoce bo storia, pa nan por sa ken ta Mili Ras toen, con el a develop su mes. Bo sa awor aki nan cu bo ta mencionando e documentario di FADA, mi kier a agrega algo prome cu nos sigui bay dilanti. E tristo ta cu ora cu e documentario a sali, mi ke sa m'a contact bo erover, tabata tin cierto hendenan cu comentario menos bunita pasobra nan tabata kere cu mi storia nan tabata un sprookjes. Anto awor aki nan awor mi ta bin bay, ey awe per ongeluk mi ta cu mi mama, pasobra mi mama no ta supposed bin. Dus awe ora cu mi ta contando mi storia, e biaha nan no solamente mi a bay live cu mi wela bia, pasobra e biaha nan mi tin mi mama, mi tin mi yu mi dilanti, ke men por ta asina hende por comprende cu e storianan ki, e storianan ki no ta storianan, ta cosnan cu a pasa den bida real. Y jammer genoeg cu bo ta haya comunidad cu ta bay en contra di algo djis pasobra cu nan no ta gusta e presencia di un persona of zo. Anto esey ta jammer, cu mi ta kere cu esey mester stop, e huzgamento riba hende a base di loke abo ta kere cu nan ta, esey mester stop. Pa comienzo. Nos ta bay sigui. No, hopi, hopi bon. Eigenlijk, esey ta algo cu nos tambe ta papiando mas hopi mes ultimo tempo di e parti aki. Y wak, un hende ta conta su storia pa yuda. Bo ta haci esaki pa yuda. Ami ke atencion. Mi ta bibando mi bida trankil pa basta aña caba. Y si bosonan no ta yama mi, mi no ta parece. Dus mi ta Bo ta haci worde mi cosa. invita pa haci Mi ta worde esaki, invita pa haci con un coco mi ta yama hende, ey fada, bosonan por a please conta mi storia. No, e no ta un joke tampoco. Paso con cu bay con cu bin, cada bes cu mi papia di e cosnan cu mi a pasa den, e ta haci mi yu dolo y e ta haci mi mama sufri. Pasobra e tin cu rebiba tur loke mi a pasa den, tur loke nos a pasa den. Paso pa mi mama, pa mi yu, pa nos tur e ta duro. Ke men e no ta un joke. Ke men ora un hende ta bin dilanti. Pa konta nan storia, mi ta kere mas rèspèt di komunidat lo ta lo ta na I su e ta lugá. tuma hopi kurashi pa Klaro hasi, ku no? si. E ta e ta tuma hopi kurashi. So hopi biaha nos ta preferá di wanta e storia aki en bes di kont'é i yuda un otro persona ku ta pasando den pasobra believe it or not, tin hopi hende pasando den Danki Dios, ami no ta mi no ta wòri muchu ku kiko hende ta pensa, pero bo sa no ta tur hende ta ta asina, no? Anto bra pa bo lanta, anto pa bo disidí di konta Bo kosnan di mas sekreto, di mas privá den komunidat, anto ora pió ku nos ta bibando den un komunidat ku ta husga hopi, e ta difísil, e ta difísil pa bo bin dilanti. Anto mi ta kere si komunidat kuminsá aseptá nos as in nos tur ku tin un storia pa konta, ku un dike mas rèspèt, esei lo yuda tambe. Yes, i ami ta kere ta algu hopi, ami semper ta bisa, ami ta un hende hopi eerlijk, bo no por agradesé tur, agradé tur hende, bo no por. Tin ku ta bai gusta, tin ku no ta bai gusta. E importante ta ku si bo yuda un, Bo yuda hopi. Esei ta importante. Yes. Exactamente. Pa tur esnan ku en bèrdat kier skucha, kier ayudo, kier wòrdu informá, skucha e storia aki bon. Ya. Wèl, mi ta kòrda mi promé momento ku a dal mi hopi duro ta dia ku mi a mi a pèrdè mi difuntu welo. Mi a lanta den un kas ku Ku mi welo tabata tur kos pa mi. Pio pio ku ami a nase e mesun fecha ku e tabata nasi, ke men mi tabata esun mas verwend. Anto mi ta kòrda un dia mi tata bin buska mi na na kleuter. Anto mi tabata tin un kustumber ku ku tur ora ku mi yega for di skol mèrdia, mi ta kore bai riba mi mi welo ta gaña drumi, mi ta kore bai riba mi welo, mi ta habri su wowo anto e ta buh! Anto e biaha nana mi tata bin buska mi mas trempan ku lo normal. Anto mi a hasi e menko, pero ora ku mi a habri su wowonan, su wowonan ta ta ful blanku. Anto ku ku mi tabatin kuater aña, pero mi ta kòrda e koki bon bon. I ku mi kuater aña mi tabata sa ke la bai laga mi. I esei ta e momento ku mi a mi a ripara ku a cambia mi bida hopi, e manera con mi ta pensa etcetera. Mi ta cora con mi ta ta drumi riba mi welo, si mi no ta rata mi mama nan ta ta ranca mi pa pa kita mi fe riba dje, dus mi no ta ta kier a kita at all. Y pa mi esey ta ta e prome impacto, dus mi a perde e persona cu you know. Ta bo mundo e momento ey. Exacto. Cu mi nuebe aña durante di mi hacimento di aña mi a wordo sexualmente abusá pa promé biaha. Esei tabata riba mi birthday, anto te ku mi diesdos aña ongeveer. Despues atrobe ku mi dieskuater aña i despues atrobe ku mi diesshete aña kual tabata esun mas pió, kual tabata algo ku a pasa ya ora ku mi tabata den adikshon kaba. Mi a sali na estado ku diesseis di mi prinses. Mi a skonde mi embaraso di mi hendenan full. Mi ta kòrda m'a bula bai Venezuela bai siña hasi kabei si mi no ta era, right mami? Si. Si. So m'a bula dos bia, m'a bai studia hasi tatu i m'a bai studia hasi kabei. Pero e bia kinan si mi no ta era si, kabei. Anto mi a yama mi mamanan bisa nan ku mi ta na estado ora mi tabatin sinku luna na estado. Pa protehá Pa dus nan no por forsa mi benta bari kafó pasobra ora ku mi tabatin dieskuater aña despues di e segundo rape mi a haña un infekshon grandi ku mi mester a para te na Venezuela pa dòkter etsetera i nan a bisa mi mama nan a bisa nos na Venezuela ku mi dieskuater aña ku nunka lo mi no por bai haya yu. Dus ora ku mi a sali na estado di Gwen e tata mane ah ah this is not going away i riba dje Gwen su Tata tabata very abusive na mi, dus esei tambe a hasi ku mi a tuma e desishon di bai for di djakinan, si. Mi a bin bek ku shete luna na estado, Guinevere a nase prematur i despues ku Guinevere a nase mi a haña postpartum depression. I einan ta unda ku mi a bai kai den droga. Kon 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 bo a deal ku bo postpartum depression? Esei tabata unda ku droga a bin? Sí, mi ta kere, mi ta kere, bo sa despues di mane awo mi sa, awo mi sa ku ta pabia di tur e abusenan ku mi a pasa i ègt mi tabata haya sierto ayudonan pero Ami ta sinti ku dor ku mi ta un hende ku semper ta aparentá ku mi ta ok i most of the time 90% mi no ta. Y mi ta, mi ta hopi honest about it, pero then again, mi problemanan no ta supposed di wòrdu transmití ta na otro hende. Ke men, un ta paso mi ta rabiá, mi tin ku wak bo ku kara rabiá. Dus, paso ku mi ta rabiá o paso ku mi ta tristu, mi tin ku kuindá bo paso ta hende bo ta. Dus ami semper a lanta asina enanan ku whatever goes on with me, I don't transmit it to other people, you know. Anto awoki ami sa ku ta pa via di tur e e kosnan ku mi a pasa den. Experiencia amargonan di pasado. A hasi ku a a add on riba full e situashon ora ku mi tabata hayando yu ku su tata ke kosnan, anto ku a pusha mi pa bai yega na e postpartum depression. Hopi biaha, hopi biaha nos no ta para keto anto pensa ku tin ora kosnan di pasado, kosnan ku no a wòrdu drechá. Den Milly su kaso el a el a E ta ta manera un periodo ku hopi kos a pasa tras di otro. Pero tin persona ku ta pasa den, por ehèmpel, den un abuso, nan no a geef aan esaki nunka òf nunka a resolvé, a buska solushon, a buska ayudo pa esaki. Ku tempu e kosnan aki por trigger adikshon, e por trigger enfermedatnan mental. Dus mi ta kere ta hopi importante ku bo ta papi'é pa hende por komprondé kon real esaki ta. Ami ta ta djis buskando manera pa mata e doló. Pasobra ku golpeando mi mes no tabata yuda mas. Mi ta kòrda mi mannan tabata na wèrki di tantu ku mi ta mokotea muraya kuantu bia mi ta bringa na skol. Mi tabata hasi mi tabata hasi de las no spòrt e tempu einana. Mi tabata hasi kickboxing, mi tabata hasi karate, floor fighting, mi tabata bike cross, mi tabata basket, mi tabata futbòl, kiko mas? Mi no ni kòrda mas. Hopi kos mi tabata hasi pa purba di. Alivia. Alivia e doló. Ja, lubidá por ta un tiki. Exactly. Anto bra en it wasn't working. So then ora ku mi a kabia ya Gwen, mi tabata unda mi tabata mi tabata wòrdu pretty much heavily blamed pa tur loke tabata pasando i tambe gedal hopi, dus batí, ku a resultá ku mi a end up ta konosé un guy, anto mi a bai biba seke guy kinan. Anto prome ku mi kier a ripará mi a kai den droga. Dus mi no tabata sa ku e, osea mi tabata sa ku e tabata huma marihuana, pero mi no tabata sa ku e tabata huma crack. I had no idea, dus pa mi mi a yega den un apartamento ku mi yu etcetera. Asina ku mi a ripará kiko ta going on, mi a bira weak. I was young, mi tabata tin diesshete aña, I was young, mi tabata basically. Bien no bo sa ik sei te kon mi no por blame nada riba yun hende because I will always take accountability for my actions so mi no ta bai kulpele di a pone e droga na mi boka pero el a hasi el a fasilita mi ban pone asina. Asina ku esei a pasa mi tabata mi a bira wak mi yu mi a pone mi yu riba mi skouder i mi a kana bai na mi wela i mi a bisa mi wela ma bo tin ku wak pa gueni pa mi. Mi ta bai purba di no yora pasobra te ainda e kos ta e kos di mas duru ku mi a hasi den mi bida ta laga guen pero mi a hiba mi a oh God yes. E no ta e e no ta e no ta fácil. E no ta bai kita nunca pasobra kon ku bai kon ku bin ta mi yuda. Claro, e no ta fácil, e no ta fácil. Pero esaki ta loke adiccion, droga por pone un persona hasi. Ku e no e no hasiele di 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 su kurason e no tabata minit, pero e el a wak e peliger pa su yu. Sí. El a hasié p'e safety. Ainda bo tabata na tino. Na tino P'e genoeg safety di pasá. su yu el a hasié. Exacto. Kon dolor ke por a hasi E momento ei nan a bisa, no, mi yu mester keda safe, nada no por Esei pas'é. tabata promé kos den mi kabes i i e kos ku tabata kore den mi kabes ta ku whatever I pass through, Guinevere no mag di pasa aden at all. Tanten ku mi ta na bida, Gwen no ta bai pasa aden. So mi a hiba na mi wela, mi wela drai puntra mi, ki pasa bo mi yu? Mi di, ma, Guinevere ta den peliger, I need you to stay with her. Anto mi a sali bai. I honestly durante e momentonan ei mi ta kòrda ha despues di e entrevista di fada mi mama haya sa ofisialmente kuantu tempu mi tabata den droga. Dus she never noticed mane she never noticed she mane mi ta sigur ku si mi mama lo tabata sa lo el a purba yuda mi e momento einan prome ku el a bira pio, you know. El a bin haya sa te na e momento mi hermana kere ta tres luna so, mi di no mami, ta hopi mas ku esei. Dus esei, wèl mi tabata wòrdu batí, a yega un momento ku el a kuminsá bende mi pa droga. Hombernan tabata drenta, etcetera. Mi a konta esaki tambe ku den un di biaha ku nan nan tabata drenta pa rape mi, un polis a drenta den e kas unda ku nos tabata ta, mi paña tabata tur kibrá, e polis einan no ta na bida mas awor. El a muri den kaya. El a drenta, el a bira, el a bira wak mi, el a puntra mi kuantu aña bo tin? Mi a drai bis'é dieshete i el a kon kana bai laga mi. Anto esei a hasi tambe ku ora ku esun ku a pasa esun e rape grandi ku nan a hera mata mi i nan a pasa ku mi no a ègt papia diep erover riba e entrevista di Fade, mi no lo hasié tampoko awor aki nan pa rèspèt na mi mama ku ku mi yu. Pero mi a pasa den un rape severamente grandi y ta esun cu te na ultimo awor aki nana mi a logra di overcome it. Mane letterlijk mane tres siman pasa. Cu letterlijk mi a logra overcome it. Mi ta corda ora cu mi a mi a ripara como a overcome it, m'a cuminsa yora y mi tabata sinta cu mi mama na na mesa comedor. Tres siman pasa? Ta cuanto dia pasa? Siman pasa mama? Siman pasa. Siman pasa. Mi a bin repará ku mi tabata over it, anto. Despues di kuantu aña? Mi tabatin dieshete, awor mi tin kuarenta. So e ta bintitres aña ta bibando ku e kos ei riba mi. Dus mi ta kòrda mi a ripití esaki tambe durante di e entrevista ta ku tur loke mi a pasa den mi niñez no no it makes no sense pa menshoná awor aki nan pasobra loke mi a pasa durante di mi drogadikshon Ta horrible. No tin palabra. Pa no No tin- yega, no. sí. No. Mi no, mi no ni sa kon pa splika bo. Pero djis sa ku si ora mi tabata drumi bou, anto ku mi tabata tende e machete ei ta wòrdu feilá riba e baranka, mi ta djis dal un pida. So, mi no ta skibi exact, mi no ta bai skibi awor, bisa exactamente kiko a pasa. Pero mi tabata tendiendo e machete einana, anto mi tabata bisa, Dios, bo tin ku duna mi forsa. Ku tur e kadushi na mi kurpa, ku tur kos, tur kòrtá ku mi tabata tin na mi kurpa, mi a haya e forsa i mi tabata djis wak mi yu mi dilanti. I mi mi sa ku mi mester a yega serka dje pasobra e no mag pasa den e konan aki. I mi ta kòrda m'a dal e hòmber i m'a kore bai ku tur mi kurpa na wèrki ful sunu. Alright, anto despues di esei mi a bai for di Aruba. Wow. I mi, i mi ta kere hopi biaha, i algo ku Milia menshoná promé ku a kuminsá, no? Hopi biaha, nos no ta imaginá kiko un persona ta pasa den. Algo ku, ku semper nos, nos ta bisa ora di charla, no? Un persona no ta lanta mainta I bisa, Awe mi ke ta adikto. Awe mi ke bai usa un droga. Awe mi ta bai kis pa tin un depreshon. Nan no ta skohe pa esei. Kosnan ta pasa den nan bida ku nan tin ku buska e manera pa kalma un dolor, lubidá. I hopi biaha e ta bai den e parti di droga. I si nan gara bo na bo momento mas débil, den bo kaso bo tabata débil e momento ku e droga aki a wòrdu ofresí na bo. Si e no tabata tin tur e karga aki, kisas e lo tabata diferente. Yeah. Kòrda bon no, ami ora mi tabata chikito despensa ku mi ta kòrta bo. Mi kier a bira hues. Bo ta kòrda bo menshona? Aha, mi kier a bira hues. Anto bra, nunka di mi bida mi por a pensa ku mi mi lo a end up riba kaya. Ever in my life. But it happened. Um, And I learned to accept it. I mi a siña acepta ken mi ta i kiko mi a pasa aden i mane tanten ku mi famia ta ok ku ken mi ta. El a tuma mi mama hopi tempo, pasobra ami te ainda ta celebra dia ku mi hasi e añanan clean. E prome añanan mi mama, paki bo ta keda celebra e kos ei? Mi mama tabata tin un issue, pero awoki e ta just go with it. E sa, e sa ku. E ta un logro. Aha. E ta un logro, no? Pasobra no ta tur hende ta logra sali na bida. No. Esei ta un kos hopi importante. Hopi biaha, personanan ta pèrdè bataya ku adikshon. Nan ta pèrdè nan bida, nan ta tuma nan mesun bida. Otro hende ta tuma nan bida pa nan. Which I tried. Aha. Dus imagina bo ta trese asina hopi kos kuné. Awor nos tin pober Gwen. Sí. Mi tin, mi tin un pregunta pa bo, pasobra Pa skucha bo mama papia esaki, mi ta imaginá ku mi ta bai duna bo un voorbeeld di mi. Pa mi e lo ta heavy kon kon bo ta deal ku esaki, kon kiko bo a hasi òf kiko bo mama a yuda bo kisas ku awe bo por skucha e storia aki i kiko bo ta sinti ora ku bo ta sinti bo mama ta konta. Well, m'a deal kuné, mane. Mi ta kòrda mi ta tin 16. 15. 15. It was on your birthday, actually. Aha. Ta riba bo birthday, ora ku b'a 15, si. Mi ta kòrda e dia ei ku m'a puntra mi mama, "Tell me everything." Paso mi a ripará ku mi mama tabata skondiendo algo. I m'a tende bits and pieces di e storia, pero mi no tabata sa e complete picture. Anto te ora e dia ei ku m'a sinta ku mi mama i mama bisa mi, "Okay, I get it now." Mi sa pakiko mi mama tabata den un pain asina duro. Anto mi ta kòrda tambe mi, well, mi tata. Mi a kòrda, m'a hasta message. M'a yam'é. Oh, m'a yam'é tambe. Mi a bis'é, "Pakiko el a hasi koi? Especially ku mi mama." I mi no sa si mi mag di bis'é tampoko. No, just. Yeah. I m'a bis'é tambe, "No papia ku mi si bo wak mi den public, just ignorá mi." Anto ei bo ta wak ku no ta solamente un hende ta wòrdu afektá den tipo di kosnan aki, no? Wak kon e ta afektá, por ehèmpel, un yu den e relashon ku tabata tin. I mi ta imaginá ku awe no tin un bond di tata Ni un ku yu. Kontakto. Dus, i atrobe, e ta lógiko tambe. Despues ku yu ta skucha den tur e kosnan ku su mayor, su mama, a pasa aden. I e ta difísil. E ta difísil pa bo pordoná e tipo di kosnan aki. Anto, p'esei semper mi ta bisa, nos, komo mayornan, ta voorbeelden pa nos yunan. Nos tin ku protehá nan. Den kaso aki, danki Dios, e tin su mama ku ta protehé, ku a ta sinsero i a kont'é. Kon el a sinti ora bo a skucha tur esaki? Kiko tabata e sentimentonan ku a lanta ora ku bo a tende tur historia? Well, el a sinti bon ku mi mama a bira asina open ku mi. Anto awo ku mi ta keda tende e storia di mi mama, m'a bisa, "Ok, e ta parti di mi mama, pero e ta tambe ta parti di ami." Anto ta dor di mi mama ku mi sa kiko pasa. Su, Pa mi ta open ku mi yunan den futuro. Ja, juist. Eigenlijk, tur esaki bo ta hib'é komo eigenlijk life lessons. Life lessons. Ku no solamente pa bo yu, sorry mi ta kortá bo, Mili, pero pa tur otro ku ta rònt di bo. Ami, sinta akinan, ami ta bisa, mi ta elogiá bo komo e yu, pa bo, ami no sa si ami por sinta. Yeah, she's awesome. I skucha, mi no? mama ta bisa esaki, mi ta e super amazing kon Mili ta konta esaki pa por yuda otronan. Pero ami no sa si ami tin e power ku abo tin pa sinta bandi bo mama. Mi echt, ami no sa, dus e ta gewoon algo pa aplaudí. Kon amazing bo ta akinan pa steun bo mama i tambe pa ku bo ta keda skucha i toch at some point bo ta wak, mi ta kere e parti mas kon hopi dolor bo mama pasa, bo ta pura buska e parti positivo pa bo por yuda otro. Dus e ta gewoon, i mi, te, mi, no, mi ke imaginá ku esei ta link tambe na bo estudio, ku bo ta bezig ku nele. Yes. Bèrdat, no? E por tin hopi barato maken. Pero bo sa kiko te kono, ami semper a skonde toko di Gwen, mane, bo sa mi tata kier a protegele, mi no tata kier a bis'é kiko a pasa ku ami ku su tata, mi no kier a bis'é kiko a pasa despues di esei, ora ku mi tata riba kaya, mi no kier a bis'é pasobra for some reason I believed ku menos e sa ta mihó p'e. Pero on the long run, ora ku Guinevere, mi ke men Guinevere, people know me. E lo atendele di un otro manera, right? I ami nunka no a stroba Gwen di tin konekshon ku un hende. E ta su desishon, e ta grandi sufisiente, awe ofisialmente tin 24 aña. Mi no lo fors'é hasi nada mas, e ta su desishon. Nos ta ok, mane, nos ta ok. Ke men, tanten ku e, si e disidí ku e ker tuma kontakt, e ta up to her. Si e disidí ku e no ker tuma kontakt, up to her. I don't really care. E ta full su opshon. Importante ku abo hasi bo parti. Sí, mi no por a gañ'é mas. No. Mi no por a keda pinta un kos bunita, terwijl ku ami ta esun. ku ta wòrdu perhudiká anto Gwen ta puntra mi si pero pakiko, pakiko? Anto mi no sa ki pa bis'é. Nè. A yega un punto ku mi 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 úniko yu ta Gwen, anto bra mi mester biba kuné. Anto mi no por keda gañ'é. Dus mi a kont'é van alles en nog wat desde mi nuebe aña te full. M'a kont'é tur, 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 tur kos, tur kos, tur kos ku m'a pasa den, tur kos ku a m'a hasi, kosnan malo ku m'a hasi, kosnan bon ku m'a hasi, pasobra mi no ta santu. Dus mi no a djis konta Guinevere e e e parti bon so, m'a konta Guinevere tur e malonan tambe ku m'a hasi pesa di unda su mama bin. Comprende? Esei ta hopi importante. Ora ku bo ta open ku bo yu wak pa bo ta honesto. Yes. Mi ta kere esei ta algo hopi importante loke bo a menshoná. Komo mayor ta hopi importante pa bo ta abierto, papia abierto ku e muchanan. I no solamente di topikonan, no, di tur topiko. Pasobra algo hopi importante ku Milly a menshoná, ora ku abo konta bo yu e storia òf ora abo ta konsientisá bo yu over di algo, Abo komo mama sa kon bo ta trese dilanti. Bo ta tresiendo e na e manera korekto i bo ta bezig ta, abo ta mama, bo sa. Òf abo ta tata, bo sa. Pero ora ku un hende ta bai bisa bo yu esaki riba kaya, bo no sa den ki forma e ta bai wòrdu tresí na dje. Abo ta bai konta bo yu ku droga ta malu pa usa. Bo ta kont'é en detayes tur kos. Ariba kaya fásilmente nan por gañ'el ku, tende, e droga aki ta pa aliviá bo. E ta kalma bo. E ta kalma bo. Si e mucha no ta bon informá di na kas, fásilmente e por kai den un òf otro trampa di droga, di alkohòl. Ami tin un kos ku mi ta bisa tur hóben ku sa papia ku mi over di e tema kinanan. E momento enanan, yes, you're gonna be numb at that moment. I mi ta bai ta honesto. At that moment, bo a dal bo promé hit, bo ta bai ta numb. But believe me, I'm a living proof ku asina ku e haltura ei bai, tur e doló ei ta bira 20.000 bia mas pió. 20,000, bo ta bai tin guilt feelings, remordimiento, rabia, tristesa, de las un kos ta drenta bo. And that, that is hard. Ora ku bo realisa ki bo a hasi ku bo mes. Awo, Mili, kiko, na ki momento di bo bida bo a yega na e punto di bisa, hey, I need to change? Na ki momento esaki a pasa i konta nos un tiki di e parti einan. Na ki, ki momento mi ta kere e wake up, e wake up call nos por bisa? Pa laga droga? Si. Bou di pali ku igi ei bani mundo nobo. Enton kiko, kiko tabata? Mi ta kere, por ta tin hopi hoben, mi ta bisa hoben, te na adulto, ku hopi biaha mi ta kere pa miedo, nan no tin, nan no sa kon pa enfrentá, por ta nan kier buska ayudo pero nan no sa Kon abo por a realisá ku hey, it's enough? Nan tabata feilando un machete pa korta mi den pida pida. Anto bra si ami no la lanta for di e bounan lo kiko lo a pasa ku Gwen? You know? Ken ken lo a bringa pa e mucha? I di einan kiko ta e promé stap ku bo a tuma? Unda pa bai, M'a yama mi mama. ayudo? No, m'a bai get healed pasobra si mi mama lo a wak mi manera mi ta tata lo awe lo e no ta durmiendo. Mi a bai serka un amigo di mi ku su mama tambe a fayesé. Su mama a fayesé, su mama tabata un nurse. Anto e e señor einanan a saka tur e kadushinan full full rònt di mi kurpa unda ku bo no ke ni sa. El a kura mi, ora ku mi a kaba di kura, mi a kontakt mi mama. I asina mes, mi a kontakt mi mama. Mi mama a regel full e situashon i mi a dos. Si tòg mami? Aha. Mi a dos, m'a bai dal mi ultimo ronde, bolbe yama mi mama i nana m'a bai. Ja. Anto kon e e trayectoria ei tabata ta? Pa rehabilita, ku tur esakinan? Mi tabata tin the worst experience den rehabilitation na Santo Domingo. Mi tabata tin the worst. Mi mama manda hende bin saka mi for di den basically. Mi a wordo fisicamente abusa. Dus nan tabata tira santo ku piedra den mi kara. Mi ta drumi riba kama, nan ta tira mi ku awa ku ijs. Nan tabata hòrta mi plaka. E pos, nan a sera mi den e pos. Sera mi, nan a sera mi, na Santo Domingo tin un burako abou unda ta awa ta yena, anto nan ta baha einan. Nan a sera mi eiden ku kandal. To ami a bira mi kurpa kibra e kandal einanan for di e beton ku mi pianan. No puntra mi kon, pero again Gwen. Ja. Mi, mi inspirashon pa tur Tabata loke mi Gwen, ta hasi ja. den, den mi bida ta Gwen. Letterlijk Gwen. Dus, um, m'a pasa den hopi, hopi kos na rehab ku mi ta kòrda mi a yama mi mama, anto mi a bisa mi mama, ma si bo no saka mi for di aki den mi ta mata mi mes. Anto mi mama, mi mama su respons no tabata dje positivo ei. Pero then again, mi tabata un compulsive liar e tempo einanan y mi tabata lie myself to get anything I want. Anto esei ta e realidad. Dus, mane, I was a liar. Pa mi por a haya mi drugs, mi money en mi kier. And um, Mi mama a manda mi omo bin wak tòg kiko ta going on ku mi. Ora ku mi omo a yega, un kos ku mi ta kòrda el a yega el a bira wak mi, nan no ker a laga laga mi baha, nan no ker a laga mi baha bai abou bai top'é. El a keda insistí pafó, anto einanan mi omo a djis koi un, el a buska un telefòn, el a yama mi mama, el a bisa mi mama, mi ta suponendo, pero mi mi sa ku esei el a bisa, ku bo tin ku saka mi lifa djaki den awo. Y mi mama a manda defunto Eric Nasi. Danki mami. Um, Eric Nasi bin einanan, etcetera. Y di bera, bera, bera. Um, mi ta sigur ku difunto Eric Nasi no a bin saka mi den lo, nan lo a mata mi of m'a mata mi mi. Un di dos. Abo Mili, despues di esei, um, Mi ta imaginá ku a bin hopi challenge. Hopi challenge. Entre otro adikshon tabata un, pero mi ta imaginá ku a bin battlesnan ku mental health. Kiko tur abo a enfrentá? Ok. Salud mental, enfermedadnan mental si bo a Sí, topa mi, ku eh, esaki. sí, ok. Kiko bo ta willing pa pa konta nos di? No, mi ta willing pa konta, mi, I'm an open book. Um, na mi wak, na mi kòrda. Mi tin OCD. Mi tin borderline personality disorder. Mi ta tawata awoki mi tine basta controla anxiety attacks. Ay Dios, mi di cu cora tur ma. Depression a ever. Depression of course, e ta parti di borderline. Borderline ta bring a lot of baggage, like hopi. Pa esnan cu no sa kico ta borderline personality disorder. Uy. Google. No sa ke ta un trastorno di personalidat. Exacto. Kiko bo ta sinti ora ku bo ta enfrentá esaki? Depende den ki stage, pasobra mi tabata tinele den tur e stage. Dus depende, depende ki stage bo ta aden. Pero basically bo ta lanta mainta sin gana di lanta. Anto bo ta haya gana di djis end everything binticuater shete. Dus binticuater shete bo ta kana ku gana di mata bo kurpa. Dus e no ta kita. Mi ta aha, mi ta hyper agresief y mi ta hyper depresief. Esei bo ta ta e depresiviteit. Um, Dus eigenlijk hop, hopi, hopi kwa Un bin tiki di dilanti, tur kos. un tiki di, di tur kos eigenlijk. Anto kon, kon eigenlijk, meneer, ku, um, Ku Ruby ta bisa kon eigenlijk babay, um, babay manage, kon, kon tur Mi esaki a bay. kuminsá bai psikoloog. Ora ku mi tabata bai psikoloog, nan manda mi psikiater. Dje nan a bira agresivo ku e psikiater. I mi ta kere tin hopi te maken tambe loke ku bo ta pasando e momento ei, no? Tur e. No, e, e psikiater a papia algo for isla ku mi Ja. i, i ja, Oké. el a haya mokete. It is what it is. What am I Ja. gonna say? Despues esei mi a gewoon stop. Mi di, ah no, si nan ta bai bin bisa mi esei, um, then you don't need to help me, ma stop, mi no tabata getting better at all, mi tabata un mess, like I was a total mess. Esei ta e realidad, mi no tabata sa ken mi ta, esei ta un di e cosnan mas grandi di borderline, bo no sa kico bo kier, bo no ta satisfecho cu nada, bo no sa nada, that's it. Esei ta un cos di borderline personality disorder, ta gewoon weg. Awe bo ke hasi un kos, mañan bo ke hasi otro kos, pasobra awe e otro kos einan no a work out, anto bo ta kla pa blame full mundu en bes di wak i tuma responsabilidat riba bo mesun aktonan, kual esei mi no tin mas. Des awor aki nan mi ta tuma responsabilidat di tur kos ku mi ta hasi. Kon bo Regardless. surpasá? Kiko tur bo hasi? Despues di esei mi ta kòrda un di e mi ultimo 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 biaha ku m'a try to commit suicide. Um, nan a duna mi Dòkter Kingsale. Best, best psikiater ever. Dòkter Ku Kingsale. aktualmente ta trahando awor aki na na Respaldo, right? Yes. Hij Ma bai mi tei ainda. Dòkter Kingsale, tempo ku mi tabata tin Real Talk with Milly, mi ta kòrda mi a yega kai sinta dilanti dje djis pa follow up, m'a bin fe Hulanda, m'a djis bai serka dje djis pa follow up. E tabata tin full un map ku tur e kosnan di ku m'a ku m'a logra ku Real Talk with Milly. Ègt hopi amazing. Anyway, mi tabata den intensive care drumi enanan, dòkter Kingsale a drenta, anto el a bisa mi, bo tin dos option. Mi ta laga bo bai kas, pero mañan mi kier bo serka mi. Of mi ta hinka bo den pas. That was not an option for me. Mi esei ta otro kos, fear of abandonment i i oh, mi tin problema tambe ku claustrofobia. Yes. Okay. That. Dus it's not an option. Anto e ora e paso mañan mi a bai serka dje. E tabata e prome persona pafor di mi famia ku a duna mi the benefit of a doubt, you know. And I remember that forever. Pasobra si e no lo a duna mi, lo mi no a bai. Ja. I ta pavia ku el a duna mi e konfiansa enanan ku lo mi buska drechi pa mi bida, m'a hasié. M'a kuminsá bai mi tratamentonan kuné. M'a pasa dor di hopi tratamentonan heavy ku nele. Mi mama tambe tabata bin den e sierto seshonnan. Bo a yega di usa medikamento pa pa Sí, mehorá sí, sí, sentimentonan? sí, sí, Oké. sí, sí, sí. I Hopi. medikamentonan ku bo ta usa ainda dia di awe? So hopi No, bia mi ta esaki ta bai un yega einan. pregunta ku nos ta haya. Pero si mi kuminsá usa medikamento ta pa rest di mi bida. No, mi ta bai yega einan. Sí, mi tabata riba heavy medications. Mi no ta era ta mane 12, 13 pilo pa dia. Pa controla tur cos. Pasobra mane, mane Bo mi ta ta tin Mi tin combo, dus mi tin everything in each other, anto pasobra nunca nada no a wordo addressed, you know. Well durante di e tempo einanan, dokter tabata yuda mi perfectamente, m'a dicidi cu mi ta bay biba Hulanda, na Hulanda tambe m'a sigui, einanan tambe m'a bay un par di terapia, einanan mi tabatin dos psikiater, tres psicoloog, pa diferente, dus pa diferente parti di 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 loke tabata going on cu mi, mi tabatin un psicoloog, un psikiater, un psicoloog, un psikiater, asina. Einan tambe mi tabata riba medicamento, entonces m'a bin bek, anto obra m'a conoce mi casa, mi Bernard. Anto ora cu m'a cuminsa, m'a conoce mi casa, durante e tempo einan hopi hende no tabata ni ripara, dus mi casa mami no sa y por ta awe e ta bai haga sa esaki. Bueno por si sa, mi tabata tin 17 aña riba adiccion di pili drumi. Anto obra dia ku mi a konosé Bernard, mami no tabata sa, no? No, mami ta sakudí kabes, no. Oh, ok. Yes. Pero anyway, e tabata un kos ku semper mi a wanta pa mi mes. Mi tabata, mi no tabata drumi sin mi pilonan, anto mi no ta papiando un pilo, mi tabata papiando seis, shete, dies pilo di drumi. I mi tabata haya nan fásil pavia ku mi tin insomnia òf e tempu ei awor nomas. Mi tabata tin insomnia e tempu einanan. Anto mi tabata hañ'el very easily, dus mi tabata gewoon abuse it. I I always had a reason why I need more. Right? M'a konosé Bernard. Bernard ora ku m'a konos'el he was in drugs also. Mi ta kòrda m'a sera Bernard den kas pa e get su self clean i m'a bis'el si bo ke algu serio ku mi kòrda bo mi konosé Bernard pa awor ki nan ta kuantu aña kaba binti since I'm 14 26 27 aña ta bai hasi si aña ki ta hasi 27 aña ku mi konosé Bernard semper el a purba di ta ku mi semper mi a ning'é. M'a bisa Bernard si bo ke un relatie ku mi you have to get yourself together. M'a sera na kas, el a dal a o, el a get su su mes together i so did I. M'a kohe tur mi pilonan tur, di drumi, di depressie, di delastro un kos, flush everything den wc and that was it. Te dia djawe. Te dia djawe. Mi no ta haya su falta tampoco. Kiko bo ta hasi den momentonan ku bo ta sinti bo mes? Paso, wak, nos tur por pasa den un of otro enfermedat mental, nos por kura di esaki, di nos ta battle, nos ta keda kunele, biba kuné, bo ta siña kontrolá biba ku esaki. Despues di tur bo tratamentonan ku bo ta bo a risibí, bo ta siña, no? Bo ta siña. Pero miri, nos sa, bo ta bo ta kompartí hopi tambe riba bo Ariba bo social media bo ta empoderá, bo ta motivá. Anto bo ta kompartí hopi di kosnan ku abo ta hasi pa yuda bo mes. Kiko bo ta konsehá? Algun kosnan ku abo kisas ta hasi ku pasobra hopi biaha nos por bisa un persona bo sa. Bai cana canta e lama, bo haci esaki. Kico ta traha pa bo cu por ta un otro hende tambe por purba cu ta yuda e? Ok, prome cos cu ami a haci pa yuda mi mes, because it was a while, ok, el a dura tempo. E prome cu mi a stop tur tur cos, mi a stop mayoria di e otro pilonan si. Dus mi tabata tin e tempo cu mi a stop tur tur cos, cu mi a flush tur cos, mi tabata usando dos pil nomas di depresion, anto bra e pilonan di drumi. Pero prome cu esey, slowly mi a get ready to cos because I, I was, I didn't have a life. Mane bo ta biba ta drumi, right? Pero kico a cuminsa traha pa mi ta cu mi a bay studia kico mi, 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 mi depresionnan ta. Dus mi a bai buska buki, mi a bai buska artíkulonan, mi a bai buska kon pa deal ku sierto kosnan. Di mes borderline ta krea unbalance di hormoon i kada bes ku mi hormoon ta unbalanced mi ta bira agresivo. Dus tin hopi kosnan ku ta ta krea komo komo ta bisa outburstnan ku mi tabata purba di siña pa adaptá mi mi lifestyle na sierto manera. Komprondé? Dus esei ta e promé kos ku mi a hasi, mi a bai komprondé kiko ta pasando mi. Dus promé kos ku bo tin. Dor di eduká. Edukando mi mes. Promé kos ku bo tin ku sa ta ku bo tin ku aseptá ku bo tin un problema. Si bo no ta kla pa aseptá ku bo tin un problema, then you're not ready for a change. You need to accept it, own up to it, I have a problem, ey, ami ta Milly, mi tin un problema. Right? I need help. Ja. Bo tin ku ta open pa risibí e ayuda tambe. Pasobra hopi hende, ah si, I need help, pero mi tin bèrgwensa. No. Of mi ta dependé riba e dòkter kompletamente. Dòkter. Eksakto, no. E bèrgwensa mas grandi ku bo mester tin ta ora ku bo ta disidí di no hasi nada pa progresá ku bo bida. Ja. Asina ku bo disidí di tuma un stap pa drecha algu, einan bo ta supos di ta e persona mas orguyoso di bo mes ku por tin. Pasobra kere mi, it's hard. It's not easy. Pero mi a eduká mi mes na kiko borderline ta, kiko hyperagressiviteit i hyperdepressiviteit ta. Mi ta mi ta handling mi anxiety super blet awor aki nanan. Mi no, mi tin hopi tempu sin aye holo, mane añas kaba sin aye no mama? Ya. Mi claustrofobia mi tinele bastante under control, mane mi no por ta, man bisa ki denan e ta e ta chikito, pero si boso lanta bai enton mi keda ki denan mi so mi ta si mi ta sinti aliviá. Pero tanten ku mi ta bezig it's okay, esei ta e promé kosnan ku mi a hasi. Di dos, mi mester a siña aseptá kiko a pasa den mi pasado i mi mester a siña deal ku kada un kos. Mi mi traumanan ku mi a pasa ora ku mi tabata yòn, ora ku mi tabata mucha, mi a siña deal ku nan long time. Kiko ta pasa, ultimo temponan aki semper mi tabata tin the need to help, e tabata in mi, anto mi a haya mi ku despues di e e entrevista ku fada, mi a wòrdu aserká dor di Centro Colorado pa mi kuminsá bèk. Promé ke esei ya kaba mi tabata hasié, pero mi a stòp paso tabata tin hopi kosnan ku mi no tabata agri kuné, pero esei ta den pasado. Anto ora ku nan a kontakt mi bèk, I was hesitant. Mi no tabata sigur ku mi tabata kier a hasi atrobe. Mi tabata okay being a ghost. Mi tabata okay being just ami, mi kasá, mi mama, mi tata, mi yu, nos. I didn't want to be too much involved again, you know. Pero te ses madrai bisa Milly, tempo ku abo tabata den bo kosnan you had nobody. Bo ta kòrda si ku si bo tabata tin un hende mane bo den bo bida lo bo no a yega asina leu. And then I decided to okay let's do this, you know. I awor aki nan a mi tin un programa going on aña nan. Successfully, otro siman mi ta cuminsa bek pasobra nan ta ta malo pa riba. Otro siman mi ta cuminsando bek djaberna, djamars, djaberna y djamars. Esey ta e dos dianan cu mi ta tumando awor aki nan pa mi Y bay nos a riba. comprende by the way cu atrobe no dia nos a conversa den un di e e podcastnan di Mente Habri nos a conversa cu Arthur Comenencia y tambe cu Nelisabel di Centro. Anto nan a menciona cu e hendenan ta actually pidi Pa mi bin, Pa e sí. bini. Dus mi ta imaginá ku ei bo ta wak no un, ami ta bisa e ta un obra ku abo ta bezig ta duna pasobra Milly ta vrijwilliger en nan e ta hasi esaki boluntariamente na na sentro pa yuda e adiktonan. I tur estempo ku mi ta einanan tambe, esei tambe a yuda mi komprondé hopi di mi kosnan. Wara, esaki ta algu hopi importante tambe pa hende sa, kon bo ta dil ku bo konan ta papia ku otro hendenan ku tambe tin den e mesun, ku ta ku ta den e meun koki. Pasobra. E realidad ta, y hopi hende no ta gusta pa mi bisele, pero you wouldn't know what it is until you pass through it, anto esey e ta. Si, si abo a worde abusa, mi por sinta papia cu bo, nos por yora hunto, y bo, nos ta comprende otro, nos por yuda otro, nos por steun otro. Pero mi bay sinta cu un hende cu nunca no a pasa den esey, nan no tin e feeling, nan no tin e, nan no tin e dolor, nan no a bibe. Bo por tene e empatia, E bo por empatia. scucha y Pero tur, bo no pero lo bo But you no wouldn't, you wouldn't, it wouldn't be the same. Anto you would know. Anto bra, being around being around my children, pasobra si no mi ta yama nan mi yunan nan ta, aunke na mayoria di nan ta mas bieu ku mi. Pero being around them e ta un feeling amazing. Mi ta yega di yora pasobra ku I'm not alone and I'm there for them. Nice. And it's important for me. E ta hopi importante pa mi, pa mi tei pa nan. Pasobra I wish ku tempo ku mi tabata tei nan, mi tabata Bo tabata tene tambe. Awo awor ei, bo kerida mama ta, mientras bo ta, bo ta konta kiko abo ta hasi, ora bo ta sinti un momento por tantu ki difisil, bo kerida mama ta hasi señal ku mi patras, anto el a bisa algo ku tambe ta ta yuda bo den parti medita. Relax. Medita of huña? Of e huña, aha. Tu dos. Si ma, mama, mama querida mama ta señal con nos nada, nos ta wak tambe. Si, mi ta medita hopi, mi ta bai, mi ta, mi ta skibi poems. Oh, otro cos cu hende no sa. Mami a basha Mi ta bou. skibi, mi ta skibi poems, anto pra mi ta gusta go meditate na lamanan bruto. Ja. Nada calmo. No. Calmness come, eh, comes from within. Bo no por, bo no por pidi calmness for di rond di bo. Ta bo tin cu mester di tin e calmness den bo curpa. Anto esey ta loke mi ta, mi ta busca e mane, e caminda mas bruto cu por tin, cu lama ta dal mas duro, cu bo ta tende bientonan mas duro, eynan mi ta bay sinta, medita, anto skibi. Nice. Esey. Y huña tambe ta yuda mi. Dus extracurriculum activities, very important. Hopi bon. Keep yourself Involucra bo mes den involucra bo mes Ja. den diferente cosnan. A pesar di esey, pakico mi tabata contando e storia einanan di e di e clientenan di pariba, ta pasobra cu durante di esey a inspira mi cu mi kier bira un recovery coach. Anto mi ta working towards it, cual mi a cuminsa cu cu life coach. Mañan oficialmente mi tin mi titel den mi man, den mi man man. Awoki mi no tine ainda, mi tinele via WhatsApp. Baslag. Aha. Y durante cu mi ta haciendo esey, mi a ripara cu mi tin cu siña, asina mi cu ami tin diferente mental health issues, pero algo, un parti hopi importante di ta un life coach ta bo tin cu siña comprende otro hende. Tin, ta por yega cu un hende mi dilanti cu tin un diferente situacion mental, dus un problema mental, anto mi tin cu siña pinpoint it, you know. So ma core bay haci e diploma in mental health, anto bra esey awor aki nan ta yuda mi cu mi por mi mi por identifica cierto mental health issues nan. Hopi nice, hopi great, hopi great pa scucha. Ey, bo sa, mi ta, mi ta, mi ta admira pasobra ami ta fiel creyente cu ora cu bo kier yuda bo mes, bo ta busca un manera pa haci esaki. Anto mi p'esey mi ta compronde tambe su excitement, su e ta un logro. Pasobra si el a disidí di hasi nada, kiko lo a para di bo awe? Awe lo mi ta morto. Definitely. Pasobra Ni, ni el a malo ni biba, nada, lo mi ta morto. el a biba e sa kiko el a pasa den. Dus e, si e ta bisa bo, e lo a end up morto, pasobra e sa Asina. kon heavy Juist. e kos tabata. Anto, dici skucha mes. I ora mi ta bisa, how? How? Mi ta kòrda ora ku nos a hasi dokumentario, ora mi a yega mi kas ainda mi mester a mane verwerk i pensa kon un ser humano por hasi algo asina kontra un otro ser humano sin pensa kuanto daño bo ta kousa un persona. Pero danki Dios, bo ta fuerte, bo a surpasá esaki, bo tin bo yu awe, 24? 24 aña. 24 aña. Esei kier men ku Bo a hasi un bon trabou, bo mester ta orguyoso di bo mes, bo. Danki na mi mama tambe. Danki na bo mama. Mi mi no ta di laga e afó. Ablief? Ok. Mama tin algu di bisa. Nos nos ta ripitié pa mama. Wow. Self ta asina self-destructive ku mi le lubida Ku e tin ku ta un riñon so e tin. Ya. Dus imagina bo, no? Tur e kosnan aki atrobe bo ta tin un propósito. Anto mi ta kere bo ta kumpliendo e tur dia ora kinan. No, sí. Ey. Bo ta, bo ta. Mi ta haciendo cognitieve terapie tambe, by the way. Oh my God. I, i, i ami, mi no sa, no. Awor ki mi ta tira algo den, den laira. Mi ta tir'é. Nos ta tin Mili awe pa konta di Mili. Kiko Mili a pasa, kon Mili a sali. Ami ta wak un otro, Otro podcast, invitacion, pero aha. pe parti profesional. On. Mi ta wak. Nos ta on. Tips ku como profesional den e parti life coach, mental health, It's all parti about cognitivo. mindset. Yes, mi ta wak, mi ta wak ta bin kaba. Sí. E ta tur about bo mindset. Wak, tur kos bo por logra den e mundo kinan. No ta pasobra bo a faya ayera i ban bisa bo a logra algo awe anto bo a faya mañan esei ke men ku bo bida kaba. Ja. No. E meu manera ku bo a kai, ke men forsa Kai nana. shete, lanta ocho. Exacto. Asina. Gwen. Gwen. Un conseho di yu, di yu, un yu ku no tin su tata awor, bo tata ta na bida, si mi tin mag di puntra? Si. Sí, e ta na bida, pero mi no ta wak e, mi no ta papia kuné, Bo no nada. tin ningun kontakto. Un konseho pa muchanan, hóbennan, ku kisas ta den e mesun boto ku bo, kiko kiko ta motivá bo? Kiko abo lo konsehá nan, a nan ku kisas mayor ta bai laga nan skucha esaki? Por ta tin un yu ku awe ta sinti el e tristu, su mama ta skuchando esaki ta bisa bo sa, bin skucha un konseho ku di un hende ku a pasa den esaki. Kiko abo lo konseh'é? Ami lo bisa ku tur kos lo ta ok, bastante ku bo mayor ta open ku bo. Pasobra si bo mayor no ta bisa bo nada òf no ta gaña bo i despues nan ta bai a sa kiko a ègt pasa ku nan, nan no ta bai trust nan mayor. Dus bastante ku nan ta extremely open. Bo tin ku sinta ku nan at least pa nan splika bo. Tur kos lo ta ok, e lo ta shocking den e prome. Duro na komienso. Bueno, vera keda tres luna sin papia ku mi ora mi a konta el e prome bia, dus. Pero el a bisa algo hopi importante, communication. Yes. Ta open. Key. Anto algo ku nos ta bisa hopi. Bo sa ken ta It's open? okay not to be okay. Mi ta super, no, mi ta like open. Anto bia mi mama ta get creeped out. Como ta papia asina ke mucha? Ma si e no tende fe mi, e ta bai E ta bai tende riba skucha otro kaya. kaminda. Ja. Dus e úniko rule ku mi tin ta, Guinevere no mag at all papia yun palabra malo awe ku ta su 24 aña. E no mag papia nada, niun palabra malo mi dilanti ni den mi kas. Oh, Ja. tremendo. That's it. Ni dilanti mi mama, ni dilanti yun hende. Si el a hasi el riba Respect, kaya, I no? don't know. Den mi kas, mi dilanti, it's not allowed. Nice. Respect, sí. Danki pa bo conseho. Mi ta kere uf. esei ta bay yuda. Pasobra hopi bia ta fácil pa sconde algo pa un mucha. Pero manera bo ta bisa, un dia e ta bay scucha. Anto e facioso ta manera el a scucha, por ehempel, bits El a and scucha pieces. bits and pieces. Anto semper bo ta keda manera, con e storia ki a El a caba, actually con cuminsa esaki. bin bisa mi si ta pa mi via e no ta wasu tata. I like, Ja. what? What? Aha. Ey, nanan ma bira, ma get so pissed off. Ja. Importancia di un open communication entre mayornan, sea te mama, mama cu tata, pero cu bo yu. Yes. Y no solamente de adiccion salud mental, pero Den tur anything, cos, den tur, tur, everything. tur cos, tur Everything. cos. Believe me, e miho decision cu mi por a haci den mi bida ta ta open cu mi yu. Y mi ta kere, mi ta spera cu apart di tur loke mi a cabi conta, regardless di ki boso situacion ta, si bo tin problema, ey, whatever problem you might have, papia cu bo yunan. Yes. En Pa nan comprende pa nan pakiko. comprende kiko ta pasa. Mane un voorbeeld, si ami tin un problema mes, hasta si ami cu Bernard ta discuti algo kens, cual di baina sa pasa, mi ta bai seca Gwen, Gwen, ami cu bo tata ta rabia. What happened? Anto mi ta sinta papia kuné. Dus mi ta lag'é sa, pa, un voorbeeld, si nos ta rabia of whatever, pa e no kai drenta den, den kas, anto wak su tata ku un kara, mi ta bisa su tata pasobra Bernard ta su tata, Ja. Pele esei ta su tata. Yes, nice. Pa e no bira wak su tata ku kara rabiante e ta kere ku ta e t'e problema. Ja. Ja. Pa e sa kaba, ok, bo ta drentando kas sabiendo ku tin tension going on, bo sa kiko t'e situashon, si bo a bin bisa bonochi, bisa nos bonochi and you know what to do. Anto esei ta hopi importante. No ku bo ta bai sinta ku un kara gesmile, ey bo sa kiko ta tristo, mi konosé asina hopi hende no den den desde ku mi a kuminsá ta coach ku siña mental health ku vrijwillig ku e kosnan aki, mi a konosé asina hopi hende ku ta wòrdu batí dilanti nan yunan. I nan ta laga nan yunan kere ku it's okay. Ke men e muchanan aki ta bai lanta keriendo ku un hòmber òf un muhé poniendo man riba nan ta okay. Imagina bo. And that is sad. Sí. It's not okay. It's No. not. No. It's It's not. not okay. It's not okay. E ta, i, i hopi biaha atrobe, no? Ora ku bo no pasa den bo no sa, pero den kasonan asina, it's not okay. No. It's Yung not. kind of disrespect durante bo yunan. Juist, juist. None, none whatsoever. Ni, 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 ni palabra malo contra bo, bo nada. Bo yunan no ta supposed di Nos wak ta e kos ni. voorbeelden, no? Ni Ja. kere ku e ta okay pa lastra bo komo hende muhé of komo hende hòmber dilanti dje. En, en, mag niet. Dus bo yunan mester lanta sabiendo ku un trato amabel, un trato bunita, un dushi bon dia, esei ta normal. I ta no un- oké pa tin diskushonnan chikito. Yu E ta relashon ta full perfecto. natural, E ta- e ta full normal pa tin diskushonnan chikito, pero tambe e ta- e mester ta un parti di dje ku bo tin ku ta open ku nan. Yes. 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 Amazing. Mili, Tell me. semper mi ta wish pa nos tin mas tempo pa nos por papia over di tur e kosnan aki. Pero mi ta mira ku nos ora tambe ta yegando. Permití nos, nos tur, ya ku nos tur t'ei, duna bo un danki atrobe. Pasobra esaki ta di dos biaha kaba ku nos ta bisa bo, nos tin mester di bo, please duna un man. Anto, nos ta un tiki lat, no? El a bisa mi, bo sa? Sí, mi ta bin. Bo sa ku pa e tipo di kosnan aki mi no ta nenga. Anto, esei ta hasiele un un ser humano ku e tin un propósito. E ta e ta bibando su propósito. Anto esaki t'e. Anto, mi ta gradisí bo, mi ta gradisí Gwen pa bosnan presensia den Mente Habrí. Nos a spera, nos sa ku boso storia ta bai yega unda mester yega, serka esunnan ke mester yega. Nos ta hoping ku e storia aki enkurashá abo òf un ser kerí di bo ku ta pasando den kualkier momento skur, un laga e skucha esaki. Enkurash'é pa skucha Mente Habrí, anto mi ta sigur Ku e ta bai haya hopi tips, e ta bai haya. Un ultimo kos, mi ke invita tur hende i fonan, please, si bo tin un problema di adikshon, buska kaminda i purba yega na FMA. Mi ta bai tei komo vrijwilliger pa yuda bo pa siña konos pa pa yuda bo siña konosé bo mes, siña konosé bo problemanan, siña enfrentá bo problemanan, yuda bo i guia bo pa Hopefully ora ku bo ta full rehabilita, bo reintegra den komunidat mas blet ku nunka. Kere mi djis follow the right steps, I will be there with a lot of love, a lot a lot of hugs if you need it, a lot of support if you need it, I'm gonna be there helping you i tin un crew hopi grandi na FMAA ready pa atende bo i duna bo e guia nesesario. I sin tene ningun tipo di bèrgwensa. Ya Exacto. nos no ta den époka Nos pa no tene por bèrgwensa judge mas. otro. Nos no, e motibo dikon FMAA i e klientenan den FMAA ta tende full delastro un detaye di mi storia i dikon otro hende no, ta pasobra ku e ideanan ta úniko kaminda ku mi ta safe genoeg di sa ku mi no lo wòrdu husgá pasobra nos a pasa den e mes un lamá ku e boto einanan. Yes, i hopi importante, manera nos a bisa, Esaki no ta e ultimo biaha ku bos ta beba Mili den e podcast. No. Paso e ta bai wordo, nos, awor nos ta komprometé Mili di biaha, pero e ta bai wordo invitá si. Schedule bira mucho, mucho Sí, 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 mucho druk. Nos, nos ta bai invitá Mili pa bin bek sigur, Yes. pero den e parti profesional. Sigur ku sí. Thank you. As a life coach, as a mental Yes. health professional, pa e konta nos um, mas over di e studienan aki um, i kisas motivá bo kon abo tambe por yega na logra hasi I, esaki. i tin hopi Yes. di estudionan, mane esun di mental health mes ta actually free. Imagina. Wak, imagina. Cognitieve terapie ta free. Bo djis mester sa the right places. Ya, bo tin ku bo tin ku paga si pa nan ship bo bo diploma, everything ta bo ta pasa examen, tur kos mane mane un skol normal. Pero pa bo studi'ele, pa bo siña konosé bo mes, tin ta hopi importante i esei ta parti di dje. Dikon mi kier a siña over di cognitieve terapie ta pasobra ku mi ta aplikando e den mi coaching sessionsnan i sin ku mi tabata sa, mi ta aplikando e na Centro Colorado den e programanan. I awor mi sa ku e ta esei mi ta hasiendo, ke mi ta hasiendo esei sin tabata sa kiko ta. Ja, dus imagina, dus no, p'esei Mili ta ta komprometí kaba, kontrakt ta On. firmá kaba, Ok. dus keda Ora keda ku mi bin bek, pendiente. mi ta bin bek ku un un par di kos pa boso hasi pa mi, si. Ah, ok, ok, no ta problema. Ok. Nos ta hasi e Nos ta deal. on for a challenge. Sí. Nos ta bai sigur kontak bo bek pronto Yes. pa ku esaki. Nos ta desea boso hopi éksito den kualkier reto. Kosnan ku bosnan tin pone ainda bosnan dilanti, mi sa ku nan ta hopi. Sí. Mi sa ku bos tin hopi kos pa logra. Keda kompartí, keda motivá. Mi ta kere esei ta hasi bo e hende ku ta bibando su propósito. Anto, Roly, Nos a yega final atrobe. Di Mente Habrí. Sí. Pero nos ke gradisí bo pa akompañá nos durante e ora aki. Nos ta Konta ku bo pa un next Mente Habrí. Yes, nos tin hopi topics kaba eigenlijk, ban bisa den pipeline. Nos por bisa, por ehempel, nos ta bai tin profesionalnan tambe ku ta bai splika ampliamente eigenlijk, por ehempel, kiko ta e trabou di respaldo, kon e ta hinká den otro. Dus keda pendiente pa diferente tema. Ya nos sa kaba Mili ta bai tei, ya bos tin idea ke ta bai konta, pero nos ta bai tin otro profesionalnan tambe ku ta bai enfoká hopi riba e parti salud mental. Tratamentonan. E tratamento ku nos ta wak ku ainda tòg tin hopi hende no ta komprondé. Dus keda pendiente pa e podcastnan aki ku ta bai ta hopi informativo. Eigenlijk manera nos ta bisa, no solamente pa boso, pero pa nos mes tambe. Yes. Thanks pa join Mente Habrí. I hope you have a good day verder y nos ta topa den un next Yes. podcast.